Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук республика фестивалӗ иккӗмӗш хут иртет ӗнтӗ. Ӑна эпир Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗ пулӑшнипе тата ентешлӗх Чавал ушкӑнӗ пулӑшнипе йӗркелерӗмӗр. Ҫак фестивалӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхӑн йӑли-йӗркине кӑтартса парасси. Асӑннӑ фестивале Бона округран 500-е яхӑн ҫын килсе ҫитрӗ. Ҫакӑ пире савӑнтарать, мӑнаҫлантарать, ҫӗклентерет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи фестиваль пирӗн анлӑрах иртрӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен тематики те анлӑрах пулчӗ тата халӑх йышлӑрах килчӗ. Сӗм авалланах аталаннӑ халӑх йӑли Халӑх савӑнни ачасен ӑс-тӑнне ҫирӗплетме, тавракурӑмне аталантарма, ваттисене хисеплеме, ӗҫчен пулма, пӗтӗмӗшле каласан, пур енлӗ аталанма май парать. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче чӑваш культури аталантӑр тесе нумай вӑй хуратпӑр ӗнтӗ. Ӗмӗртен ӗмӗре куҫса пыракан йӑла-йӗрке пуянлӑхӗ малашлӑха ҫитессе вара эпир шансах пыратпӑр. Чи малтанах ҫак фестивале йӗркелеме пулӑшнӑшӑн Хӗрлӗ Чутай округӗн пуҫлӑхне Иван Николаевич Михопарова, вӗренӳ пайӗн пуҫлӑхне Игорь Нестерович Живоева пирӗнпе пӗрле пӗр шухӑшлӑ пулса фестивале ирттерме хастар хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Хӗрлӗ Чутай район Ҫавӑн пекех Хӗрлӗ Чутай районӗн Чавал ентешлӗх пуҫлӑхне Савинкин Владимир Михайловича та пысӑк, питӗ пысӑк тав. Эпир фестивале Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗпе тачӑ ҫыхӑнса йӗркелерӗмӗр. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет Анна Семеновна Егоровнана та. Ҫак фестивале йӗркелесе Пыма пире спонсорсем те нумай пулӑшрӗҫ. Вӗсен шутӗнче Хӗрлӗ Чутай райпо председателӗ Степанов Александр Юрьевич, Эстет предприяти ертӳҫи Романов Владимир Валерьевич. Унсӑр пуҫне Шкула ашшӗ-амӑшӗ те хастар пулӑшрӗҫ, пирӗн шкулта вӗренекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ. Ман вӗсене паян асӑнса хӑварас килет. Тунейкин Борис Валерьевич, Ивантаев Алексей Александрович, Горбушкин Владимир Федорович тата Михопарова Светлана Ивановна. Хисеплӗ хӑнасем, сиренхи, сире паянхи уявра кашнинех ӑнӑҫу сунатӑп. Фестиваль вара кашнин чун-чӗринче савӑнӑҫ туйӑмӗ кӑна хӑвартӑр. Чутай тата хӑнасем. Сире эпир Чутай ҫӗр ҫинче кӗтсе илме питӗ хавас. Паянхи фестиваль пирки калас пулсан, чӑнах та вӑл питӗ кирлӗ паянхи кун. Вырӑнлӑ мероприяти. Эпӗ куна икӗ сиксе паратӑп. Пӗрремӗшӗ, эпир чылайӑшӗ кулянатпӑр, кӑҫал иртеҫ переписьсем, так? Вот переписьсем Тепри чӑваш пуласӑн, тепри вырӑс пуласӑн, темшӗн чӑвашсем вырӑсла пӗлсе те вырӑссем чӑвашла пӗлсе пулӑшать паллах. Иккӗмӗшӗ, юлашки вӑхӑтра эпир час-часах пӑшӑрханса калаҫатпӑр, ялсенче пурӑнакансен йышӗ чакать тесе. Шкулта вӗренекенсем темшӗн пурте шухӑша пурӑнас. Паян эп куна сире цифрӑсемпе калама паратӑп. Пирӗн кашни, кашни ҫул тӑххӑрмӗш класс вӑл хӑйӗн малашне ҫыхӑнтарать тӗрлӗ ҫамрӑксем, хӗрсем, хыҫҫӑн шухӑшлакансем, хӗрсем аслӑ пӗлӳ хыҫҫӑн яла килсе йышӗ ӳснӗ пулнӑччӗ. Ҫавӑнпа та питӗ усӑллӑ. Куҫа вӑхӑтра хӑйне кӑшта кӑш тӗл пулра та ҫак ҫамрӑксем ҫавӑнпа та вылянса пырасса, пач та каламастӑп. Ӑна чӑвашсем пек. Ҫавӑнпа та сире паян пулнӑ сӑмахӗ халӑх пуҫӗ. Эпир кун пек пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа эпир тоже харизматик мар. Ҫав пек маттур калаҫса ӗлӗкхи йӑла-йӗркене йӗркене хутшласа килти вучаха алла сӳнтерес марччӗ. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн, пурнӑҫра мӗн шухӑшлани пурнӑҫланса пытӑр. Хӗрлӗ Чутайра ҫакӑнсем нумайран та нумай мар тӑчӗ. Тата Вӑл чӑн-чӑн пысӑк уяв. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче француз шухӑшлавҫи Вольтер каланӑ иртнине пӗлмен ҫын малашнехине те пӗлмест тенӗ. Ҫав шухӑша аталантарса Михаил Васильевич Ломоносов хӑй вӑхӑтӗнче иртнине пӗлмен ҫыннӑн пуласлӑхӗ ҫук тенӗ. Эпир ҫак шухӑша аталантарса мӗн Иртнине пӗлмен ҫыннӑн хальхи те ҫук, пуласлӑхӗ те ҫук. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче иккӗмӗш хут питӗ пысӑк ӗҫ пулса иртет. Ҫак уяв чӑннипех чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе, сӑвви-юррипе, ташшипе, вӑййипе, ӗҫӗ-хӗлӗпе, чӑваш апачӗпе паллашма пулӑшатех. Ӑна малалла та ҫак йӑла-йӗркене хисеплесе ҫак чӑваш халӑхӗн пуласлӑхне илсе пыратех тесе шутлатпӑр. Пурне те паян ӑнӑҫу сунатпӑр. Вӗсен Чавал ентешлӗхӗн канаш председателӗ Савелий Владимир Михайловича сӑмах кӳрет. Хӗрӗнчисем ентешлӗх канашӗ ячӗпе сире ҫакӑнта килме вӑхӑт тупрӗҫ тата михел тав каласа ырӑ суннӑ. Пирӗн Чавал ентешлӗх хамӑр тӑван районпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кашни ҫулах эпир шкул ачисем сочиненисен конкурсне йӗркелетпӗр, мала тухнисем Шупашкара илсе каятпӑр, паллӑ вырӑнсене кӑтартса ҫӳретпӗр, хамӑр ӗҫсен организацине илсе ҫитетпӗр. Унсӑр пуҫне пӗр эпир хамӑр районти шкулсенче вӗренекенсен сӑвӑсен пуххине кӑларма пултартӑмӑр. Вӗсене эпир хавхалантарас тесе тӑрӑшатпӑр. Паян та пӗлтӗрхи пекех ентеш канашӗн йышлӑ йышлӑ ҫемйи килчӗ. Сире сирӗн ӗҫсене хаклама, сирӗнпе пӗрле савӑнма. Пурне те ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх. Иксӗлми вӑйпа пересӗртен шутланать. Кирлӗ ҫак мероприяти. И паян пӗлтӗрхипе кӑҫалхине пӑхан та халь музейсем пӑхса ҫӳрерӗмӗр. Мӗнле аталанса пырать. Кунта курӑнать школ, кунта курӑнать администраци районӗ мӗнле лайӑх ӗҫлесе пыни. Тавтапуҫ сире. Ҫав тӗлех тавтапуҫне парасшӑн уншӑн мар. Владимир Михайлович хӑнана килсен парти пулман. Ҫав та эсир маттур, тавтапуҫ сире пурне те. Благодарность Светлане Валентиновне Васюковой. Актив у нас сехет, юлташсем калаҫ, сехет памасть тесе. Эп шутлап вӑл тӗрӗс мар калани. Сехет памалла, сехет ҫине пӑхмалла, мӗншӗн тесе пӗр нумаях курмастпӑр, ҫак пур вӑхӑтпа вӑхӑта хаклама пӗлмелле. Вӑхӑтра путмалла, вӑхӑтра тумалла, вӑхӑтра почемалла, вӑхӑтра куҫмалла. Вӑхӑтра Пурне те саламлатӑп. Малашне те чӑвашлӑх туйӑмӗ. Хӗрлӗ Чутай ҫӗрӗ ҫинче ан иксӗлтӗр. Эпир яланах мӑнаҫлӑ халӑх пулнине, тӑван чӗлхене юратнине, атте-аннене хисепленине, ҫак туйӑма эпир ҫитӗнекен ӑру патне ҫитерме вӑй-хӑват ҫитернине кӑтартса пама пултаракан ҫынсем. Ҫакна иккӗмӗш ҫул вӑл фестивале хатӗрленсе ертсе пыракансем пире кӑтартса параҫҫӗ, ӗҫпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Кунта манӑн ҫакна та каласа парас килет. Эпир пӗрле пулни, паллах, пире вӑй-хӑват парса тӑрать. Шутласа пӑхӑр-ха, район ертӳҫисем, шкул коллективӗ, ҫавӑн пекех Чутайсен ентешлӗх ертӳҫисем, Ҫавал ятлӑ вӑл, Хӗрлӗ Чутайпа тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне шкулта тӗрлӗ вӑхӑтра вӗренсе тухнӑ ҫынсем те паян ҫакӑнта пухӑнни тӗлӗнмелле пысӑк хӑват. Апла пулсассӑн эпир тӗрӗс ҫул-йӗрпе утатпӑр. Мана пирӗн президент ҫакӑн пек ырӑ ӗҫ пурнӑҫлама хушса ячӗ. Чи маттуррисене, чи пултаруллисене наци, Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗсемпе тата тав сӑмахӗпе чысламалла терӗ. Апла пулсассӑн ҫак ӗҫе эпӗ пурнӑҫлатӑп. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн приказӗпе Татьяна Петровна Альгешкинӑна чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп грамотипе чыслама йышӑннӑ. Саламлатпӑр сире. Ҫавӑн пекех Владимир Александрович Захарова ҫакӑн пек чӑваш халӑхӗн культурине пуянлӑхне упрас тата аталантарас тӗлӗшпе ырми-канми тимленӗшӗн сире те Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чыслама йышӑннӑ. Тав сӑмахӗпе Макарова Наталья Витальевнӑна. Акӑлчан чӗлхине вӗрентекен вӗрентекене саламлама йышӑннӑ. Малашне те пӗрле ӗҫлер. Борисова Галина Аркадьевна. Галина Аркадьевна хӑй халӑхран тухнӑ Пуян артистка вӑл. Чун-чӗрипе, вӑй-хӑвачӗпе вӑл такамран та ирттерет. Йӗпреҫре ҫакна курса эп тӗлӗнсе карӑм. Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурса пирӗн Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкул коллективӗ те хастар хутшӑнчӗ. Вӗсем номинацине те ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Саламлатӑп сире, малашне те ҫапла пултӑр. Каленова Ирина Валерьевна. Пуҫламӑш классене вӗрентет. Шӑпах ҫак пуҫламӑш класра пуҫланать те ачасен юратӑвӗ тӑван чӗлхе патне. Саламлатӑп. Наци конгресӗн кунта Чӑваш хӗрарӑм комитечӗ хастарӗсем эпир чылайӑн килнӗ. Иртнӗ ҫул та ҫапла килнӗччӗ. Хапӑл туса йыхравне йышӑнтӑмӑр. Вероника Николаевна, пысӑк тав сире пире хисепленӗшӗн, ҫакӑнта чӗннӗшӗн. Малашне те пӗрле пулар. Ҫакӑн пек эпир аслӑ ӑру ҫыннисем паянхи шкулта вӗренекен ҫамрӑксене чӑвашлӑх туйӑмне вӑратас тесе ырми-канми тимлени харама каймӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл кӗҫех ырӑ ҫимӗҫсем пама тытӑнӗ. Чеченешкина Лилия Александровна ҫак шкулта библиотекарь те пулса ӗҫлет, вӗрентекен те вӑл, ырми-канми тимлекен маттур чӑваш хӗрарӑмӗ. Тавтапуҫ, эпир чутайсем пулнине малашне те ҫирӗплетме пултарар. Пӗр утӑмпа утса, район ертӳҫисемпе пӗрле пулса умри тӗллевсене пурнӑҫлассишӗн ырми-канми тимлесе ырӑ ӗҫсем туса татах та халӑхӑмӑра хӑват кӳрер. Тавах сире. Турӑ парни вырӑнне хурса йышӑннӑ. Ача ҫуралсан. тӗрлӗ йӑла-йӗрке туса ирттернӗ. Вӗсенчен пӗри ача чӑкӑчӗ. Сирӗн умӑрта шкул ӗҫченӗсен ушкӑнӗ ӗлӗкхи вӑхӑтра ача ури ҫунин йӑли-йӗркипе паллаштарать. Ҫӗнӗ чун пачӗ, ырлӑхне, сывлӑхне, тасалӑхне пар. Аллине тӗс-тӗкел пултӑр, пурнӑҫӗ тулӑх пултӑр, сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Ҫыру шывлӑ, сӑра ӑсса пӗтернӗ кӗпрепре. Юрать, юрать. Килне ача лартрать, ачине хӑнасем киличчен ҫитерет пуль тупса. Пыра, пыра. Нянине, ватине, ватине, нянине, ҫыру ҫывӑр лӑпкӑ пул, ӳсӗр ҫитсен Акӑ тӑхлачпа вӑтанса ҫитрӗҫ. Килмелле, килмелле. Ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнине куртӑмӑр та курма килтӗмӗр. Ылтӑн-и, кӗмӗл-и? Ылтӑн, ылтӑн. Чӑкӑтпа ҫу илсе килтӗмӗр. Турӑ, ачана ырӑ раскал парса, ҫирӗп сывлӑх, нумай пурӑнма, такӑр сукмак малалла утма, ҫутӑ ӗмӗтсем, ӳсӗмсем тума, тулли телей. Ҫапла та эс каланӑ сӑмахсем вырнаҫуллӑ пулчӗ. Пирӗн килес ҫӗнӗ ҫӗре хапӑл Акӑ, пӑртак пулсан та, кумасан та ҫитнӗ, ҫитӗ малалла. Пӗчӗк ача курма килтӗмӗр. Ача яшӑва кӗтсе ят хунӑ терӗҫ. Ачи мӗн ятлӑ? Элекҫи ят патӑмӑр. Ача япӑхан-ха ман куҫ ӳкмен. Кушак куҫ ӳктӗр. Эпӗ те кайса пар-ха. Пӑхӑр, пӑхӑр. Хӗвелпе ӑшӑ пул, ҫӑлкуҫ пек таса пул. Таса сывлӑх пултӑр, телейпе ҫӳреме пултӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Ой, киле те киле. Акӑ пус килсем те ҫитрӗҫ. Чӗннисене хасӑнӑр-ха. Илтӗр, илтӗр малалла. Пушанма килмерӗмӗр, кучченеҫ илсе килтӗмӗр. Ачи таса пултӑр, юманлӑх ҫирӗп ҫитӗнтӗр. Ҫапла пултӑрччӗ. Пурнас пурнӑҫӗ вӑрӑм пултӑр, унта ҫулӗ такӑр пултӑр, пӗҫес пӗлӗшӗ хӗвеллӗ пултӑр. Тӑвансем, пус килсе, хӑнасем пурте малалла иртӗр-ха. Кил, эс те ачине хурта сӗтел патне кил. Айтӑр, айтӑр, иртӗр сӗтел патнелле. Чӑнӑн пала ҫӳпе пуҫлӑпӑр. Эп сырне ярса парам. Ыркӑмӑллӑ пултӑр. Салтак кайма юрӑхлӑ пултӑр. Уяр пултӑр. Телейлӗ пултӑр. Ҫын куҫӗнче хисеплӗ пултӑр. Тулӑх пурнӑҫпа пурӑнтӑр. Ӗҫсе ҫинине хапӑл туса юрӑ юрлӑпӑр. Юрлӑпӑр, атьӑр юрлӑпӑр. Сара кая кайса ҫине-ҫине ай тухнӑран, пире чунӑм ай савӑнать. Ҫӗн чуналла илнӗрен. Утрам, утрам, ай эпир те. Пуҫтарӑпӑр, пуҫтарӑпӑр. Дорогие друзья, приветствую вас. Сегодня великолепный праздник, интересный фестиваль проходит. Без прошлого нет будущего. Почему нет без прошлого будущего? Я по роду своей деятельности изучаю краеведение. И такой интересный факт. Во времена моих родителей свои люди знали семь поколений своих предков. В мое время, спрашивая своих сверстников, 3-4. Сейчас приезжают к нам на экскурсию детишки, школьники, спрашиваю их одно-два поколения. Вот видите, какая прогрессия идет вниз, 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 вниз. Дети этих детей, кого будут знать они? Если мы не передадим свои знания, не заставим их изучать историю, изучать родной язык и знать своих предков, без этого нет будущего. Так что давайте постараемся нашим детям привить любовь к природе, к родному краю. У меня здесь есть грамоты. Хотелось бы пригласить за активное участие в подготовке и проведении второго республиканского фестиваля Чувашский союз краеведов награждает Медакову Наталью Васильевну, заместителя директора Красночитайской СОЖ. Также награждается Васильева Марина Николаевна, учитель чувашского языка. Приглашаем Иванову Веру Егоровну. А также награждается фольклорная группа начальных классов «Щелгуч». Руководитель или кто-то из участников пусть подойдет. Фестиваль ӑмӑртӑвӗсем малалла ҫак пӳлӗмсенче иртӗҫ. Ҫемье йӑли-йӗрки, ҫирӗп ҫемье никӗсӗ, 219-мӗш пӳлӗм. Халӑх юрри, чунӑм уҫҫи, ташӑ залӗ. Ай ташларӗ ташшине актовый зал. Ҫӗнӗ варкӑш, 103-мӗш пӳлӗм. Халӑх йӑли, пурнӑҫ йӗрки, 222-мӗш пӳлӗм. Ӑста аллинче ӗҫ вылять, 108-мӗш пӳлӗм. Пирӗн ҫемьен юратнӑ чӑваш апачӗ, 102-мӗш пӳлӗм. Пурне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме ӑнӑҫу сунатпӑр. Фестиваль пӗтӗмлетӗвне тума актовӑй зала пурте пухӑнатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, пурне те саламлатпӑр уяв ячӗпе. Айтӑр ташларӗ ташшине секцине пуҫлатпӑр. Сирӗн умӑрта Чутай ушкӑн, ячӗ пукане. Хӗрлӗ Чутай муниципаллӑ округӑн шкул ҫулне ҫитмен ачасен муниципаллӑ бюджет вӗренӳ учрежденийӗ Пилеш. Ертӳҫи Кусечкова Надежда Григорьевна. умӑрта Пилеш вӗренӳ учрежденийӗ, Ҫӑлтӑрчӑк туссем ташша тухсассӑн. Шкул ҫитмен ачасен муниципаллӑ автономлӑ вӗренӳ учрежденийӗ Хӗвел, Ҫӑлкуҫ. ушкӑн. Шуру тӗп шкулӗ, Кермен ҫурт. Калайкасси пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул, Хунав. «Веснушки». Калайкассинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул. Сывлампи. Ен вӑтам шкулӗ, Акӑшпи. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗ, Шевле. таяҫҫӗ сан умра вӗсем. Курсан кин пуҫ таяҫҫӗ сан умра вӗсем. Шурӑ-шурӑ курнасем, ҫӑкасем, вӑрмансем. Курсан кин пуҫ таяҫҫӗ сан умра вӗсем. Курсан кин пуҫ таяҫҫӗ сан умра вӗсем. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулӗ. Чӑваш ташши. Муркаш шкулӗ, Кашмаш, Веснушки. Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗн пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул, поселок Опытлӑ муниципалитет бюджетӗн пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан учрежденийӗ, Step Айт хореографи студийӗ. Тӑвансемпе пӗрле чух, ҫут кӗреке тули чух, ай юрлар-и, ташлар-и те, килӗштерсе пурнар-и, ай юрлар-и, ташлар-и те, килӗштерсе пурнар-и, килӗштерсе пурнар-и, айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем сыпӑнса сӑлӑхса канар-и, айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем сыпӑнса сӑлӑхса канар-и. Акӑ ӗнтӗ пӑх ӗнтӗ, калама та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗрсе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем сыпӑнса сӑлӑхса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем сыпӑнса сӑлӑхса канар-и. Айтӑр пӗрле пурнар-и, пӗр-пӗрне пулӑшар-и, савӑнсан та хурласан та тӑвансене манар мар-и, савӑнсан та хурласан та тӑвансене манар мар-и, тӑвансене манар мар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем сыпӑнса сӑлӑхса канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасем сыпӑнса сӑлӑхса канар-и. Ҫӑвӑрӗнсе каймалла, халь сӗртен уйрӑлмалла, Черемӗлле ыратсан та сывӑ пулкаламалла. Черемӗлле ыратсан та сывӑ пулкаламалла, сывӑ пулкаламалла. шкулӗ, Хӗлхем. Муркашри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул. Чӑнкӑ чӑвашсем. Атнар вӑтам шкулӗ, илемлӗ.